Haroghat MLA Dorsing Ronghang Land Settelment Board Chairman arpu pasun nangji pusi KSA pen kehang pon Matijong ni phai creator arni KSA Jameson timung aro atumpen District Press Club of Karbi Anglong Asai Malong Pherangkia mai ki padupon Bangso Pherangkia mai ke phaponang kok laki Center Phuloni malom Towara Kongkedo KSA office along leta MLA Dorsing Ronghang amen pensi pata claim that Lasonsi kiduke laga tumalong le kithi bori det penajok alang ni aphan arpu pen pasun wek nangji lapen non malom social media long kachi thang phlu arlo salam kita karbi arona teng mate customary lo aron pen ingsai ponsi adayareng en wek nangji buta pherangkia mailong KSA tumpen kehang pon padupon bangso pherangkia mai ke phapon laki KSA maipu Jameson timung kongchun bang Ramsing tokbi lapen arisang ho tumpen si pherangkia mai padupon di fupen Rajibrong PD report Karbi Daily News Aban Putin lason klang ipik lo Karbi Anglong lason arosuk pimarto aphan lason alangli kalili karanglang jumeme jununo lapen angdeng kecepatan angdeng pen parkrat la ana bangke ni tumbangke alangli phana bangke ni tumbangke hojo ne lalo lasinil tum Karbi luchali asongin mustame kibang jilang ani bangke ni tum lapen step pen det tame kapeng step semin tum dengkolan lapen alangli labangso 4 lane along Land Settelment Board along Chairman perbangke nitu Karbi luchali asong hin perbangke Karbi Anglong ASEAN Dr. Tuliram Ronghang akai masame nilitum Karbi luchali asong hin perbangke alangli phan chuning rilo alangli phan nilitum kapil kang tunggal henlo alangli labangso Land Labangso Settlement Advisory Board along Chairman sameng alangli hadat labangso Chairman ke do kalangli ke aola velo alangli phana bage inthan wek na pusi niltum Karbi luchali asong hin same Karbi Anglong ASEAN akai Dr. Tuliram Ronghang sameng nilitum chuning ni polo untie ke praben alangli phang labangso ar putame inthan bon wek na po lapen alangli labangso komande abangpi alangli labangso jitu jumeme jununo alangli lason kanenje labang Karbi hampang long bangke la KSA atumor bang henui dako lasi labangso bangke Karbi Anglong arat lapen mupen ini putulo je sarkrinia medo lapen Karbi Anglong ro sarmedo lapen customary law aran pendo pinpo habi aran do pinpo habi hen musame alangli to manchuni rilo alangli phana bangke arona tengpen inside veteng ibusi niritum Karbi luchali songin pen mage chuning ripolo lapen ami aji kare broadcast to kuri bolebo ami Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang dewako ami ahwan kurisu onurot kurisu tegedo oti hunkale oti higre hei podobir pura broadcast to kuri bolegibo oinotha আমি অনাগত দিনত আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা তিব্বতৰ হবে জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম আৰু নিউজ চেনেলতো আমি গম পাইছো তেখেতে এগৰাকী ছোৱালী এজনৰ লগতো মানে অহালিন যিটো মন্তব্য অহালিন কথা কোৱা আমি গম পাইছো এইটো আমি গৰিহণা দিছো আৰু নিন্দা কৰিছো তেখেতে এজন জনপ্ৰতিনিধি এজন বিধায়ক হাওৰাঘাট সমষ্টিৰ বিধায়ক তেখেতে এনেকে এজনী ছোৱালীক যি অশ্লীল ভাষাৰে অহালিন মন্তব্য অহালিন কথা বতৰা